прошедшие выходные из Пятигорска в очередной раз по указу главы региона были доставлены любители острых ощущений, лишённые возможности приобретать психотропные вещества в Чечне. Эти молодые люди устремились в соседние регионы. На улице Дзержинского в административном центре СКФО их можно встретить десятки и сотни круглосуточно. Печален тот факт, что немалое количество из них является уроженцами Чеченской Республики. С вновь доставленными токсикоманами побеседовал сам лично Рамзан Кадыров. Я дац, ялла, дӀа. Шу зӀан хӀун кигина бан? Эдал бала бу. Спортом заниматься бу, чемпион мира бу, олимпийский чемпион бу, Европа, Россия, СКФО, дика цӀе яккха. Шу хӀунда ца хьо иштта? ХӀа? Хьан пример юкъ, хьан шу сан кигина бу, хьан хебеги дон. Дийнахь буса къахьоьгуш дон, хьо чохь гӀовши баташ кхочуш дон. Нохчи къом дика цӀе яккхийта хезаш, нохчи къом дон. Байракх хьалаайбийта хезаш, шу хӀун деш лелаш ду? Нохчи дон, хӀум, нохчи Пятигорскехь, нохчи зудабераш дон. ХӀу ю, гӀазкхи зудабераш, нохчи дӀа. Я думал, что дон, я была дон, а чеченцы о другом мнении боху, так сказать. Совсем дон. А, оказывается, дон, они дон, как цыгане ходят, просят деньги дон. 100 рублей дай, 50 рублей дай, боху дон. Представь, дон, гӀазкхи зудабераш, оццул сий дойуш дон. 95-м дон регион хьахийча мегаш бац, представь. До того дон пайда бац дел, до того усал дел, до того дон. Шу нормально нохчо ван вац шу цигахь боху. Буш, я дац хьо хуьлуш, хьалоьцуш дон, бензин хьакхавеш, дӀакхавеш, хьакхавеш, дӀакхавеш, лела дой дуй хьо дац дон. ХӀокху хьайга дош делла ца, хьо цӀахь болчаьрга дош делуьйтуш дон. Последний дӀабахийта. Применение токсических веществ не соответствует никаким нормам морали, более того, это поэтапное уничтожение своего организма и медленная дорога в могилу, отметил Рамзан Кадыров. То, что употребление данных веществ вредит здоровью, глава республики решил убедиться на месте, предложил пробежаться вокруг зала. После нескольких кругов многие начали выдыхаться. Оказался не в то время, не в том месте, иначе как таковым случай с этим юношей не назовешь. Парень не употребляет токсические вещества и даже не курит. Вместе с однокурсниками выехал в город, где и встретил земляков, как выяснилось позже, токсикоманов. А? Вот гӀайра шу хан мел аса гӀоз мух. Цо лерин дац, баду бухс. А хӀунда вац? Духтара. Духш вац, нисвер леха. Ну. Вешар нисвер леха. Ханс. Вешар нисвер леха. А хӀунда нисвер леха? ТӀа, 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 нисвер. А? Рамзан, со дийца вала, со кӀелхьарваккхар, со хьатӀера. Ма, нисвер леха. Арваьлчул яхьа баьнна ца хи. Ца хи. Мича арваьлча? Ну, город, ну, со цига дуьйш, со цига Ӏаш. А. Цига машина арваьлча. ТӀаккха баьнна ца хи. А, хотя дуьйш вуй? И уже сегодня в Духовном управлении мусульман Чеченской Республики с этими молодыми людьми провели беседу Апти Алаудинов и муфтий региона, но уже в присутствии их родственников. Адамийн маттахь паччахьо кхайкхам бина, шен Деле, устазе, пайхамаре деш, шен доьзалшна доладахьара аьлча, и шен доьзалш совцабахьара аьлча, нохчийн къоман тӀехь вон цӀе ма яккхийтахьара аьлча, хӀара санна йолчу тӀе боьрша а йоцуш йолчу хӀуманаш дон, Пятигорск ма ю, буьйла а белла дон, нахе 100 рублей доьхуш, 10 рублей доьхуш, 50 рублей доьхуш дон, хӀара хӀуманаш леллачехь дон. Цигара дон, уже хьан тен тӀе дала дезаш ду, цигахь долчу зудабераш дон, паччахьиг Инстаграм чохь яздеш хилча, шена хьалха нохчий дон, цхьа чӀогӀа къонахий болуш нах бу моьттара, шена хӀинца бойзан болу нохчий бен, нохчий бацахь дон, шен дон, чӀогӀа нохчийн бӀаьрг шен бохуш дон, мечигнаш яздеш хилча дон, хьан тӀе дала дезаш ду дон. ТӀаккха и гӀуллакх оцу тӀе доккхуш берш именно хӀара нах бу. В своём выступлении Салах Межиев объяснил собравшимся, насколько плохо употребление психотропных веществ с точки зрения ислама. Также он подчеркнул, что человек, который принимает одурманивающие вещества, не соображает, что делает, и может совершить любое преступление. Вай шу кегий нах ду, хӀинца дахар дӀадолуш ду. ТӀаккха цхьа бен дан а дац шу дахар. Хьо жима вара аьлла вуьтур волуш вац Дала, воккха вара аьлла вуьтур волуш вац. Шен хан тӀе ма кхаьчнехь, вай Дала дуьхьал дӀадала дезаш ду. Хьо каш чу вахьа а виллина, тӀаккха латта тӀе а хьаькхна, цу чохь хьо вуьсур ву хьо. Бартхот малайкаша хӀинца вай хьо меттара чу хьалха а тайна, оха чугӀула хӀара дарий ахь лелийнарг бохуш, хьуна дӀагойтуш хилча, телевизор чохь муха хир дара, оцу тайпана сурт хьан тӀе далош хьуна, хьан хӀан-хӀа ала йиш йоцуш. Цу чохь таӀзар дан долийча, хьан вада меттиг а боцуш, коьрта варварца тоьхча ворхӀ латтах чу а охуьйтуш, коьрта чӀора неӀ тӀера оза а вина, бухачу чӀора хьала а воккхуш, Ӏазап дан долийча, тӀаккха и йовхачу дӀа а уьйзуш, и мерзаг яа а юуш, тӀаккха кӀеда метте дӀа а вуьйш санна хир дац цу чохь. Здесь же с родственников было взято слово, что они обязуются в дальнейшем отвечать за каждый поступок своего ребёнка, и с их стороны такого больше не повторится. Лелла тахана Деле охьадоьссина, Делан оамал. Кху чу шун йоӀ дуьхьа ца хӀотта, Делан оамал, сон еттан кегвойтар, со юьхь яц шуна хьалха. Дела вазлур а яц. Тахана цун, са да, и хӀума хезчхьана Дела вазлур, хӀума а ца юуш, яа аьлча. Нахана хьалха хӀинцалц корта тӀе а бан лелла волу да, нийсонан тӀехь гӀоне дикане а юкъуш, наха лелла волу. Саг ву и, тахана оцу сага, и саг хилахь, хӀара хӀума кху тӀе деана хир дац, цигахь лаьцна хир вацара. ХӀокху тӀе далийна цо, хӀинцачул тӀаьхьа и сагера и араваьлли, и санна болчу нахана улле хӀоьттиний и саг, хӀара вакх, ас айса са доккхур ду-кх цунна ирх а ваьлла. Ас цу тӀехь дош ма ду-кх. Дала аьтто бойла шу, цу хӀуманна бала а хила, лазам а хила арадевлла. И э ду-кх ас. Дала юьхьӀаьржо дойла вай шаьш. Хьо деваш вуй? Иза цигахь вуьйш ву, иза. Ну, кхузара араваьлча, эхь кхечо цига ког боккхур бац. Дола далур ду кхуьйцун, дуй? Муха хета хьуна, бакъдерг ала хьайна, цо дина долу хӀума дона? ХӀокху чохь иза со ца хилийта, ас хӀокху меже хьайоккхуьйтура. Ближе к концу встречи Салах Межиев призвал всех раскаяться перед Всевышним в содеянном и дать слово, что впредь они не будут совершать то, что запрещает религия и Коран. В заключении Апти Алаудинов подчеркнул, что такого рода рейды будут проходить в каждом регионе. Каждый, кто попадётся в приобретении или же в употреблении и распространении этих лекарств, будет привлечён к административной и моральной ответственности. Магомед Джаутханов, Магомед Басаев, Залимхан Эдельбиев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики, Вести, Чеченская Республика.